Abakenya nigo bagenderete kuganyirira kibezo kiri cy'umurayi bw'ensanyarite gakori iranenekero bari guyakire kuko bona bakwira serikali mbagikoreta kibezo cyasura fandi kibona abakenya bange baganyirite ekarotwara n'umurayi bw'ensanate yabona go ikakitariki eyemo y'umutinyo goja kibezo cy'inyare kikubatu kuki asabantu bari baragani kibezo cyo bogo rero abamenyi be county Nyamira nigo banyara bakuru ibirengerere byabo iguru y'ikibezo cyo asumuri kwito bw'ensemo we county Nyamira Job Mangi asangira ibirengirire byo na utorene roboti rokubwatya Abakenya nigo bagendretse kurwa ibirengerere byabo igoro y'ekibesa kya Hustler Fund ekyo omurayi bwense Dr. William Ruto arwete eira nakikoa abakenya bali bare asekerengo gyanse ntwabatogotarira abamenyi be county Nyamira elinde ko igwa ebirengerere byabo igoro yenganeye bese president tuwade togotoa na bere besengia mono iratokonya egati abakenya mbate bakibese ekyo nchikiko bakonya ase obogima nakobasukia ase byasara byabo kolende mbasaba eserikali kobaruselia amachiko abekire elinde omuntu amanya kwegwa kibesa ekyo kini astwara ko machika ya kwa beka ora oya ruisio akara buna bono korumambi na akira etobe customer account nga soma tingo nyara goikerani pesa eyo ntada ko nakokora kuna kuira ni ngora bone gente ke giacha ko tongenta ko se giacha ko tokonya pesa yo nyeke ko jatige chan conditionally ebiasara kirabi yo muntu nabagwakana ko onye biangire sekana bekora yaro ngakie gwitie bindebi ensemo yende mbasaba eserikali ekikorwa amahegelio aisaine elinde bamanye obonge igoro y'ekibesa ekyo maera santora nyora igoro y'ekibesa eki bachakirete igoro bagatiga korunse ebaro gochakira korunse tomanya gotira gochigoro to igoro ya maera so y'ekibesa ekiga una ntu abangina egere batwerese to understanding enkikere igoro y'ebesa eko erebesa ineroni nkoira nito tumamba mboge tole korunse gochigoro kegere biasara mbiyo nabo tugocha bara to bento akora ntuonia tuira nene chinyeni chichito tokoreki totugute mbuya to tebi ngora timbwate singo cha korusia egeren chiche ko ngora chiche ko mitomi kurubuone kana bana bane iko chibesa ekyo koikabara twegeri kwanza irenga nanda nyabaka twasingerwa 50 na kitoko chienana asabande basaba serikali korongea ochumi ya Kenya elinde bamanye korwa kibesa ekyo ona buna mabuta ale igoro kinda atakwira ni eroni ye tete yake yo William Ruto musike William Ruto arakura atigake ara afufo uchumi yeto ya Kenya era ba at least buyake elinde kara abantu abaito bako kuchi kibese echi chibakonya se byasara byaba so kwegendereria nchi basa gocha chibasa kolete mechande minga ase chinka yakora abantu mbagwate besa abantu barenchara Ginko reporter ya Ndize TV Job Maangi.